Sachik 3 July 2021 o chini Kaiskokpara relief camp, boro nokha bosi 24 thakya chwng tongye, ro soronarthi klai tongmo jaga o chorwi rok Bolero pickup thaiha, akhe scooty thainwi phaiye, horni 6ta 7ta ta so phaiye, boroni borokno chini soronarthini borok rokno boro ta tongdi, are hiye da seng tini kurmu rok, akhe je manwi tong abo twi biye, tini sola thasugwi twi biye borokno, borok chini baikhuk thangnai, baikhuk thangya hwnkhe nono tei taksa borok bang phaiya are khe nai hiye, saye kiriyamoni kokmano twiye tini ro Kaiskokpara o phaiha, khe tini khe Damsorani officer in charge OC, akhe block development officer BDO, borok bai khiye YCA Yang Chak Choroi Association ni houhgra secretary bai, akhe jang chini Yang Bru Association ni houhgra rok, MBDPF rok khe Kaiskokpara ni MBDP office o chwng salaiha. Khe borok khe sao nokha saltham bisingo norok bo dogan dari tma tmi joto suk bwsang bai bo lama rwkungo tangmano chwng phaiye norok chiha tang tongmung khe nono chwng taksa gonthona ktor khe phainai are hiye borokno hiyamano twiye chwng salaiha. Khe salai khe OC Damsorani khe BDO Damsorani borok khe sao je wngphi pho jang bai jang bai kaham hamya no achukye salai mankhe se hamo. Aro wngbai abo sombar o abo date no khuikhlaiye salaina ar hiye borok samono khe chorwi rok khe sao chwngle abdi khiye khe manya khe chini borokno chwng control mai pho control manya tma sa tma suha brekhe tma chongpai tong chwng control manya bagwi chwng guarantee la manya bono kha sa sanwi sombar sokriye chwng tma wngnai sa manya bagwi no je borok heno romnai khe romdi ma khenai khedi chwng samaya hin borok hin thang bao, bono kha sanwi satham thingo ma ono tma sokno chwng samaya. Khe bo boro je bo chorwi rok abo khe sa phainai rok borokni ha ya bo jaga khe borok le Assam ni phainai rok moha document pho kwrwi borok yak o moha bo borok khe proman kwrwi khe wng tongnai ma o se chini borok no khe borok swi skroi khe yar khe buni tongni hinwi tongo. Chorwi khro hani chini borok rwjaba twi ta kanai. Chorwi rok no chini bru rok chini soronarthi phungtho local phungtho tang jora o yak swi bai waha dak dak pho yok ye borok no kok prai khuha pho saya khe wng tongmo o tini chini borok no bodui khe wng tong ba o aboni twi ye phaimi. Aro bo ye tabuk borok no ang he thaini kok sung nai nai aro ni bresok khe gonthona wng phiha. Borok chimai khe sungnai nini mung tma? Binod. Toso khorang to khe sadi. Binod ani mung khe. Bre bre sok khe gonthona o nini nok se swkang kha. Chorwi rok phaimi khnao tma bre khong phimba phaimi nungno tma tma so sanang ya ang kosa sara di. Ang no keha boss phone ni order bai waimi hi ang no. Hingke ane ro le bo ha kukhlaimo, bono sa JCB bai ang khorso khui ang no ero tong phisiya no ang no ku tang paiya ha tola o tang paiya ha hinya ane khui rim se. Khe abono role nang jaga ya, bole chini area se hiya ang no wainwi waitham naisu dumsu khe ang khe aroni ang bosa a borok wano bike kugo phaimai siya khe. Acha, rong khe abo nung ha waimo jaga le tma chorwi rok ha de, tma PWD msini mai se mo de buktwi jaga wai phimi? Bole PWD jaga se. Lama rwkungo so de? Lama rwkungo so. Brang ja sa jang le mai ho mai siya je ha kukhlaimo je PWD line samo mang se waio ano. Acha, rong khe nini nok khe jang salka bai nini nok ni nok swkang lama o jana o harok kukhlai phaimo nung khe harok ye khui ha. Abo khe borok khe aboro ta wai di ari hingkhe. Ta wai di ha, brang jaga hiya. Khrum su anta so ka borok? Brang kanai 30 jona rok kanai. 30 jona rok kanai khe bre bre khe phai ya o tma tma twi phai. Ya o da pho tongo, kurmu bo tongo. Nanan siya tongo brang ya o. Da kurmu tre tma tma tong. Khe nung no tma tma, tma tma kau sanai, sanang nung no. Ang no sao nus pone order bai wai mi te ta wai di. Boro na tongthai jaga yak maya na tongmung tong di. Ake tro ta wai di kma di hi ha brang ake. Narong phole man nokha pil de hoksom de tma tma current pho, current pho brang geng khak khlai hoksom mo phaio. Current khak khlai current hom thuye phain ne borok. Khe nung le bini bihik de klai? Nini mung tma? Ai mung Jayanti. Nung le babo khe saino tma abudi khoma pule nung le tong de tong? Ang pho tongo. Chwng phuruknwi o ha wari tongmo. Ai mse bai ang kalaimo khe ang khe chini nokni nokhlao, nok swkang nokhlao khe tongo. Bung khe ha wai rimo JCB naisa tongo. JCB no naisa tong khe chorwi rok borwi rok pick up thaiha, borok chrep khe bwrwi bai chwrai bai khe phaio. Aboro o scooty thainwi phaio. Ang khe bo ano ja nung siya khe kak tingye sponi order bai waimi. Nole nong nole sapaimo para hugrano pho sapaimo nole roni nukha sani sata khe baikhu anai. Nong baikhu siya. Nong jaga ya role ari hin brao hin ye bo ano waini waitham naisuk dumsuk khe khe bungno ang thangwi lai ha. Bono pho saha. Ang khe bole nang jaga ya, chin jaga ya, kok buino. Nang no pho bas u wai kai phaini ma dari dari thang phaima bole spon jaga hiye. Chung bas sung teng phu o norok keha pho chin jaga hin ba chamai nai kroi ba ye. Bono le chung le mangkhor chin mangkhor area ba bagra kroi na hiye wai mse. Tak pho na wai riya hinkhe chung no wai ya kok kroi. Ari hiye borok no chung sa ya. Acha, acha. Ke to nong no pho, nong no pho wng phaio ne abdi khe. Nini mung le tma ni mung rok sa ye, ma de khe song phai phi sa. Ai mung khe Raboti. Borok khe chin no se, chung le doka phung ye chu haska. Doka phung ye chu khe ekdom doka rok tang tang busa ha malik malik hiye. Hinkhe bo abo chin doka biskang rok pho bo khe tok ha, abo tokma rok tok pho lo trek bo tong paio na koi. Abo khe nang no spon order bai tangmi nang no ba boi boi warning rimo, mam bo khe nokha sani satham se nang bai khone nang no warning rimo spon kok bai tangmi hin borok khe hin ha. Hinkhe ang khe hin ha bo sorkari ni main road le. Bo sorkari hai bai khe nang khe chone bai sene ba kho mangkhor biskang uklok le chung tang tongnai. Bo mangkhor area pho chini area se, nang ni area ya. Hin ha borok khe chung bo pho keha pho bad ya nang ni area, chini area se hin borok khe abai msano khe sosi baksi khe borok khe hana koi. Dumsu yeng khai ain sano dumsu body romi sosi baksi khe khe ang khe biskango phaiye mam nang bagwi khemi je ja nang ni hang phi nang bo phoyo nang ba phai sapai dibi khe aswk hor jara o current bo kwrwi khe akhung nang marok nang ba khung phai nang mi je ma khen phai deng khe abai sam bachani ha khe da twi se tong na koi da klama twi ya khe se dokalam ha twi twi kha khung tong na koi. Bung khe abo khe chulo ma basa rok yan sa kok boda sadi nini bwrwi ma bwrwi ni acharo tong bale nung hiyan hiyan na koi ano butwi butwi khangai twi twi khiye. Ang sano le kau the se sama sa siya bole bu am se buno le. Boro rok no sa se khe bole kri thas ka de. Hinkhe ang sai khe a Loli sir no khe buno jom tongmo no haska de uklo o. Loli pho choroi de? Choroi. Choroi, abo Loli choroi no khe sir bung khe akhe ya sir. Nung ba bodi khung tongmo ba sa bo nini doro no mthok ra di mam na ba khe chino ba kepcha thang phai na mi ya na koi. Ani siya bole brao ni ko abo brao ni hougra ni. Waise. Waise hougra ni kok mai bo e jone bo khe phaim se. Bole chini area se. Ano maha buju khe mene kroi sa bo khe. YCA Young Chwrai Association. Brao ni hougra bai order khe mi. Akhe hung sa na khe ar nge chomo kar khe. Akhe no no tre boro boro. Nukha sani satham singyo. Naro bon on bai se nai. Ya ha. Nukha sani satham sing bai se nai bai se ya khe. Bai se khe tre wa phai phinai chung le. Na koi. Tre wa phai phinai, tre wa phai phinai, hinkhe bru rok no khe asu tai mane khe chanai hin sao na koi, abo khe hamnai hiye. Bru rok no khe asu tai mane khe chanai, ani sao ne. Are sa se chomo kar khe ekdom khe sa ha karo. Busima bai mamo bai khe se. Akhe no no tang tongmo ba choroi rong hao de ta khe buktui jaga tam ye. Ubo no nalik khe. Abo PW area abo mai sui tongo ajang khe sisa mangkhor bai sai tangmi chong khe. Nok thai kri ba ye. Tale nin thina bebe khomini mut ma ko sara di. Dhananjaya Peto se. Ain thing khe hor ni 8ta teng nai. Aro khe o malik, malik, malik hinto ka buye, tei kam kam khe hana. Bakho budi, bakho budi, bakho budi, bakho budi he. Pom pia na, ang khe na thong bisu si pia, ai phi bai thanga bo, jen pom hata li din te hangke. Tei khe bakho mani pia na kam pho, pom pia na no. O, babu. Bore pickup pok, khe scooty thainwi. Mtik sa bo ta bo bo tong thain, ar phi so si brao. Paisa da twi ni, kurmu twi ni bai. Bakho budi, bakho budi ha. Gap bakho ro yaman je jang bai dai si twi, ma jang pija nai. Bo no son order bai tami. Hai, baba, main road le. Hai, bo rudi rudi no no wai thang wani mami tak kin na rudi mi. Kon wani pho siya le ma pho. Hai, kong sani, pho churdi. Ai khe nai o bori rudi phayang khe, nai chung phai khe, bono lop bujuk khe na. Asi gin phai abo. YCA president ni order pho. Ari hinse, a ta phaisa. Koi sa khe butai kha screen sa nai. Koi sa char yan sai, kri kha sai, police ma thong pia ka ta, jom kya sa khlai ma ya, chin, ta chi ka so parba. Nile thongla rok phui khuk khok khe phui khuk ma khuk bui de. Phui khuk khuk abo khe YCA ni isang khe gas bo khuk pan ma. Abo khe kya kin besa pe abo thongla tlang sia. Pura tis ta. Thongla phui khuk khok ye bera te ha. Bera khok khe tani. Phui khlai ye. Abo si pha chu thai phana abo khuk khok o khuya khok. Jang khok tang di. Mong jang khok tang mi. Sono tar tang abo. Se gimi. Hingke bole kwai rok, chai rok, ain bigi sara kwai khui jan hiye. Bo main road association hinai nang jaga, o hati tong phiya khe, bo lamar kula suk ni hiye, ta hiye, thungle kung chukai hiye phere, bo matang butei na kai. Koltung, hang tini. Abo se los kok sai di khe gnam sa. Bro, bo sku yang khe, kha se khe burai sa. Khe, khe phai se khe, wani ri se. Tang si sak nama ha, khe, nokha taltham sio naiye norok bono chikno yangmo singkhe joto se concrete building bo tang tongmo phongtho, nok kaham huk kaham tang tongmo phongtho, chwng paha nosto khenai, khoikhok khui phainai hi sami. Samole spon biskango saya. Chwngno sami, abo khe. Borok le ju scooty bai phaio. Bo bagan laiso tang phaimo. Tang phaimo borok le chwngno ju bathak sanango. Nok nathi tongmung tongdi mo nokha taltham bisingo nok jai khe bai se maya khe. Nokni refugee nathi bisingo norok bai se thang maya khe. Norok building pho tangdi, je jak khe bo khe tongdi. Chwng dum phai phainai, bo lama ni building le chwng dum phai phainai. Ari hiye borok sanango na kwrwi. O, khe arno tai sadwi bo Kaiskopara relief camp pore phuo sorkari no chwng memorandum swiye khuising phuo pho Damsora bai Thumsarai para chama jao se no resettlement khedi hiye chwng salaio. Abodi khiye sorkari tao habala tongmani bsero, bo Damsora bai bo Kaiskopara chama ja bo Thumsarai para chama ja boro joto suhu, salthang phungthu, salka phungthu, choroi rok bono khe bagra wngye, chini borok no tini boro nuk tang tongphaimo de, dogai samo state state kai tongphaimo de, abo PWD area bisingo se. Abo khung tongmano se borok ha bagra wngye, ha khaksiye, bodoi khe chini borok no borok horja aichu hinya kheye borok twiye, dol twiye, abodi khe borok warning riye, nok huk sa siye, borok no pho dugu kosto khe chwrai khnai, krila chi khe chi ukru khe borok khe tongphaio. Aborong bo, bole borok jaga phungya, chwng joto sithai se, ta o je borok choroi rok, bodi khung tongphainai rok, borok le uju, Assam ni phaimo so se, khe tini borok ni ha lekha tong de kroi, tong de tong kroi de kroi, tini boro MBDP office o officer in charge OC Damsora, khe block development officer BDO khe salai phuo, chini BDO sungha borok no, nong le boro ha bagra wng tongmo kagoj potro lekha pora nong tong de tong kroi hin sungha phuo, borok ni YCA ni secretary sao lekha pora chini mungha pho kroi. Are hiye. Arong bai joto su sorkari tini BDO phainai phongtho, officer in charge phainai phongtho, siha borok no proman siha borok le ha ni document pho kroi borok le phathar ni borok se hiye borok no siha. Arong bai chwng pho bar bar khaimo jaga pho khai thak jaha, tongthai jaga pho no kroi kha, omo bai bon bok pano chwng protection ma khenai je mai msing chwng bono le chwng pho tele knoi pho no thang manya, borok no chwng le resettlement ma khenai, borok ha pho kroi, nok pho kroi, lekha pora ma kroi. Aro bai tini borok o phaiye, borok no ma sung phai se bo gonthona 13 tarik July 2021 ni gonthona no twiye tini borok no phaiye ma sung phai se joto je borok ni je no sao khe bono sa ma se khe klau ma bai sa phano sapai maya aro ni je bono simchu khe bini bicharo simchu khe borok no phano je jon pho phaiye sungye abdi khe chwng joto haba lalai me khe hamano hwnma chongo.